Pa javite se pobogu, šta blanate? Halo? Jao, neko je sa druge strane. Pa normalno da je neko s druge strane, pobogu, zvonio je telefon. Da? Da. Ko je to? Da. Pa nosim sivo odelo i kravatu. Ko je to? Da. Da, imam, da. Samo da pogledam. Pa bele, da. Da li su tesne? Pa onako. Pobogu, s kim to pričate? Pa to je neki... Aha, a zašto tako teško dišete? Od toga se suši kičma. Pa šta bre pričate gluposti? Kakva kičma? Wisely spoken, Jugovića, mother. Šta je bre vama? Pa ne shvatate da niko neće da razume ako tako prevodite poslovice koje... Da, ali muzika je univerzalni jezik. Wisely spoken, Jugovića, mother. Pa vi biste stvarno trebali da... Da li volim filmove sa gladijatorima? Pa ne znam, nisam nikada... Čovječe, pa prestanite, jer ne shvatate da je to neki... Suši se kičma i kovrđa se kosa. Pa ne pričate bre gluposti. Pa gospodin ima izgleda neki problem sa disanjem. Diše sve brže. Pa jel ne shvatate da je to... And over Mostar were falling some, kako se kaže, modre na engleskom. Pa vi ste... Pa ne, nisam nikad nosio takve čarape. Čovječe, prekinite vezu, nemojte pričati sa tim... Suši se kičma, kovrđa se kosa i deci raste rep. Ma prekinite, pričate te gluposti. Gde ste to čuli? If I would know with him she sleeps now, he had wouldn't. Ha, pobogo, zagađenje. Sve više ljudi ima problem sa disanjem. Pa vi ste stvarno... Ma, Suši se kičma, kovrđa se kosa, deci raste rep i slabi im sluh. If I would know who kisses her now, his toots wouldn't. Aj, prekinula se veza, a ja nisam razumeo zašto čovjek zove.